TC Harold, taem hemi kam, hemi spolem evri samting lo South Pentecost. Win i kam, evri haos i godaon. Sam lo mifala olsem oli trae had blo faenem ples blo oli haed. Hemi bloem daon natangura, hemi bloem daon ol kokonas, evri wud i godaon. Mifala i slip andanit tapolen nao. The people of South Pentecost faced a long list of challenges in the aftermath of Tropical Cyclone Harold, but shelter was one of the most urgent needs. It was also one of the hardest needs for humanitarian responders to meet. As in most disasters, materials, shipping space, and available labor were in short supply. COVID-19 border closure made the usual challenge much worse. The solution is local. CARE Vanuatu's response put localization into practice at every level and delivered real outcomes for people in one of the world's most remote places. CARE harnessed what the people of Pentecost already had, traditional knowledge. The communities who recovered the fastest used this knowledge handed down by generations. Ale mifala i pripea lo haos, katem ol lif, putum lo haos. Taem we saeklon i kam we i pas, tingting we i stap fastaem, hemi katem natangura, kam mekem haos. Be taem we mifala i wet lo yufala, bae i tekem longtaem, natangura bae i roten, ale mifala i no save mekem eni samting. Plante taem bifo, afta lo wan disasta, fulap komunitis oli dipen plante lo respons blo gavman. Yumi traem blo jenisim maenset blo wanwan pesen insaed lo komuniti tru lo ol trenings, blo oli save andastanem se araon lo komunitis blo olgeta i gat ol lokal risoses we oli save yusum. But coastal communities had been stripped of natangura palm leaves, their traditional roofing materials. Lo Pentecost olgeta oli yusum natangura. Oli no save hao blo yusum kokonat lif. Be mifala i lo Tanna, mifala i kam blo lanem olgeta hao blo somap lif kokonat, olsem we olgeta oli stap mekem natangura tu. Mifala i save yusum kokonat hariap from taem saeklon i damejem haos. Afta evri lif kokonat ya i folfoldaon finis, so mi save pikimap. CARE distributed shelter kits containing hammers, saw, nails, and other materials and trained local shelter focal points, SFPs, how to build back safer using the Vanuatu Shelter Cluster's recommendation. These SFPs are now responsible for supporting others in their communities to rebuild, now and for the future. Taem blo yumi ribildim bak ol haos, i gat ol wei blo bambae yumi mekem ya. Eksampol olsem bambae lokesen blo haos, yumi mas luk putum haos lo wan ples, wan sef ples. Ol faondesen blo haos, from advaes we mifala i karem lo taem blo woksop, yu digim hol hemi 1 mita i godaon. Koneksen, ol bresing, mifala i lanem lo woksop ya, hemia nao mi kam putum lo haos ya. Woksop ya, mi harem se hemi gud tumas we, gud tumas we hemi kam lanem mifala lo sam wei bakegen we mifala i no save, mifala i tekem ol tingting ya kam stap wetem. Access to timber was a critical gap in South Pentecost. Now, people can process their own timber because CARE provided chainsaws, fuel, spare parts, and comprehensive trainings. So CARE i bin provaedem trening blo jenso, mo i trenemap ol jenso operetas blo oli gobak lo komuniti, afta oli wok wetem ol SFPs, wetem ol jif, blo oli katem ol bigbigfala log blo mekem i kam olsem timba. Women experience disasters differently to men, and their ideas about what the community needs are different too. House buildings is usually considered a man's job, but almost 40% of the trained SFPs are women. Now, women have a voice in the community decision-making about shelter. Yumi wantem se ol woman oli gat akses tu lo ol trenings. Bifo mi no ekspektem se bae mi kam wan jenso opereta. Save we olsem mi go lane antap, mi kamdaon, mi wantem se mi mas karemaot evriwan. Komuniti hemi rekognaisim hem olsem veri impoten, bikos naoia Emily hemi stap kontribiut i gobak lo komuniti blo hem blo saplaem timba. Jalenj we mifala i fesem, mifala ol woman, mifala i yang, so oli no ting hevi lo mifala. So mifala i gat disisen blo askem jif blo i save wok wetem mifala. Hemi wan gudfala opotuniti blo mifala i yusum blo stat blo tok mekem jenda wok. Mifala ol jif, mifala 18, mifala i bin saenem wan leta blo askem CARE blo hemi stap blo i mekem wok lo saed blo jenda lo yumi lo South Pentecost. Pentecost is building back better in so many ways. The key is local leadership. Taem yumi go insaed long wan komuniti, manples hemi gat wei blong hem blong hemi toktok wetem ol jif, ol komuniti lidas. Yumi manples, yumi gat potensel ya. And it's really important se this is recognized. Mifala i no wok wanwan, mifala wok tugeta, mekem se wok insaed long komuniti hemi go gud. Shelter activity lo South Pentecost naoia hemi blo trenemap ol komuniti o wanwan haoshol blo mekem se oli fil resilient. Bae i helpaot lo fiuja. Truaot lo woksop mifala i lanem plante samting, wanem nao mifala ol SFP mifala sud mekem. Lo fiuja sapos i gat wan disasta i hitim mifala, bae oli go lo trening blo hem, mo bae oli save helpem komuniti.